Dami doon. Uy, ang dami. Ay, ano yan, igat? Ay, kiwit. Kiwit, anak, kiwit. Dami oh. Ayun oh, meron pa oh. Ayun, ayun, ayun. Yung mga ano na kahoy oh. Tingnan mo yung mga butas-butas yan. Ano mga laman ba? Meron? Ano yan? Ano? Ano yan? May mga laman na doon. Igat? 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 Ano yan, igat? Isda? Iangat sa ibabaw. Yan, natawa sa waterfalls po tayo mga idol. Tapos Meron. baklasin nyo na? Ha? Baklasin nyo? Anong laman yun? Dami doon. Uy, ang dami. Ay, ano yan, igat? Ay, kiwit. Kiwit, anak, kiwit. Dami oh. Ayun oh, meron pa oh. Ayun. Isa. Ayan na. Ganun ba no? Dami. Dami. Ang dami oh. Manalo. Panalo? Oh. Kiwit. Kiwit. Ayun oh. Manalo. Dami yan oh. Kiwit yan ah. Wait. Dahil lang ito ka. Lagyan ang hito no? Manalo. Grabe pa yung kawayo no? Ay, doon. Yakin yung meron. Tara, meron pa yan ah. Baka meron pa yan? Nanap? Ganda lang kayo paro. Hanap na pa doon. Kayo paro. Ya. Hanap tayo marami no. Marami no. Makayo. Ano? Dami oh. Kiwit. Siwit. Wala na. Ano na? Dami oh. Go. Panalo. Panalo.